Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar ñuor mazé ziyán news tula giyé de, yián de asé Washington Post, mani The Washington Post hoó de, ibá de asé Amerikar uggwá Washington Post. Ibá de asé beci uggwá powerful de asé news. Toi ibár mazé hoó de ki buli hoilé, Rohingya ókkole de asé ítarar court-or dinot 3 din foijjonto de asé ICJ court-or time-or mazé tará de asé beci bála icca ókkol zahir goijjé, ar tarár de asé first step insafor bisaror acabadi tará nizor ekkán atmobiccacore foida gorí faijjé, insaf óibo de yiánoré The Washington Post-e leikké aijjar news-ot, 14 December 2019-ot. Yián de asé Netherlands-or mazé hafta ibár mazé 3 din foijjonto ICJ-r mazé ziyán hearing óiye, yián de asé first small step, mani yián mumikká insafolla zadde de asé uggwá step, e de asé aijjó foijjonto curuwat. Yiánottú añára de asé acá gorí insaf faiyum de yián, en hoi Rohingyattu hoiyé de yiánoré clear goríyore de asé Rohingya ókkol zetukkún niki eçe de asé demonstrate goijjé, tará de asé tíaiyé. Toi iín beggúnoré de asé court-or muúntu de asé Washington Post-e de asé leikké de, court-or muúntu hoó de Rohingyar nizor decór government-or de asé tará ziín niki tará feel goijjé decót, iínoré de asé tulí dóriyoré tará tearful mani sukór faní loiyoré tará de asé héndilla icca ókkol zahir goijjé en hoiyé. The power of the realizations promotes tearful reactions from Rohingya activists in The Hague en hoiyé. Yar baade hoó de, it was very emotional to see the military facing charge in the courts of the first times. UK-based Rohingya activist Tun Khin told me the military have been getting away with the human rights violations against us for the decade. We have worked too hard for this day. Bormar military ókkole añáráre de asé beci zulum goijjé, añára din ibálla beci mehénnot goijjí, din ibá aibálla beci kucíc goijjí, en hoiyére hoiyé de ibá óilde Borukor president Maung Tun Khin. The Washington Post-e de asé news yiánoré publish goijjé, yián onorár muúntu tulí dóijji. Toi duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkole Rohingyar ziín niki óiye de, 3 dinor de asé ziín ICJ mazé The Hague-or mazé óiye de ziín niki hearing, e time-or de asé yare Washington Post-e leikké de, eçe de asé hotá yiánoré leikké de eriya. Yar mazé ekkán tweet tuilor, yián de asé Asia Human Rights Watch-or deputy director zibá Philip Robertson asé, gura Asia-lla buli de asé human rights mazé ham goré de, Philip Robertson. Toi íbar torfóttu tweet goríyore Twitter-or mazé hoó de William Schabas-e zodi Bormattú thiañ loiyóre Rohingya koumoré besi féledde endilla ekkán insaniyot sára te nize human right-or uore ham gorí baade de asé, en hoiyóre de asé leikké. William Schabas is basically selling out, mani besi féler en hoó de, the Rohingya for some Myanmar government money, Bormar government-ottu thiañ loiyóre en hoó de. Really the worst sort of behavior, how totally immoral. Philip Robertson beci serious hotá leikké, tar de asé professor de asé William Schabas zibáye, ítar de asé íte, William Schabas-e hoó de ki añár de asé ziyán ukilati yián ekkán añár professionals. He said his decision, ítar decision to stand in Myanmar, añí Bormalla tíaibár yián de asé corners was not emotion. Yián hoó de hono accorjo goríbar kessú no, yián óilde professional. Añár ekkán ki ham en hoó de, I am here a lawyers. Añí lawyer hísafe, they are my clients. Ítara añár muakkol ókkol en hoó de. Hotá beci serious hoiyé William Schabas-e, yiánor juab mazé de asé Asia Human Rights Watch-or director Philip Robertson-e, íte de asé Bormattú thiañ loiyóre insaniyotor besi féler, Rohingyare besi féler, hotá yián hoiyé. Toi ehón ziyán news tula giyé aijjar, toi yiánor mazé interview mazé de asé RFA-re interview diyé de, Myanmar cannot walk, mani Borma hári zai no faribo, away from its, yiánottú en hoiyé. Not going to go away. Honikka zaibar rasta nai Bormalla. Borma háriyóre yiánottú honikka zai no faribo. Amerikar uggwá dhoóñr lawyer 3 din foijjonto Gambiyar ar de asé ICJ-r ze hearing, iínoré follow gorí baade de asé te interview mazé hoó de ki buli hoilé, Bormar ze defense group Suu Kyi-ye lead gorí giyé de, tará de asé blame goijjé, tará misá hotá hoiyé, te Borma yiánottú hári no faribo, Gambiyaye ze report diyé, beci strong report, strong de asé report diyé. Toi Bormaye keéngorí háribo, 5.5 lakottún aró bec manúic Bangladecót, 1.1 million manúic ehón Bangladecót 25 Agostor baade 5.5 lak aileyó. Toi Amerikar zibá niki Stephen dase Reeb hoódde Amerikar lawyers ar former US State Department or dase uggwá lawr uore ham goittó. Toi endilla uggwá manúic ibar torfóttu don lawyer iba hoódde ICC, ICJ ye ziyán niki Gambiyar lawyer ókkole evidence ókkol dase atrocity against Myanmar, member of the minority group or dahaiye. Toi iín beci dhoóñr, strong, mozbuti sabut. Yiánottú Borma aribor rasta nái, clear hotá hoór. American lawyer e hoódde ki, ite war crime modde ar dase duniyar mazé dhoóñr dhoóñr dase crime ókkolor uore research gore ar State Department or lawyer ar ibáye hoódde ki Stephen Reeb hoódde ite. Hoódde Borma honó halotor mazé ontú ari zai no faribó, rasta nái. Bormalla totally bon ói giyé goi, Borma kiyólla ítara zulum goijjé, zulumor sáza taráttu aibó, aibó. Gambiyaye ze support, ze niki report pec goijjé, yián dhoóñr strong report. Bormaye ziín hoiyé, bekkún blame goijjé, misá hoiyé de yiánoré dase clear gorí, te dase hoiyé. Aijja dase message yián diya fore rediya, message yián dase koume buzí faribólla, odda fúnibolla. 3 dinor hearing, first step dase Rohingyar mamala, ICJ, ICC, Argentin, tin zagar mazé case ónor baade yó ehónor time or mazé ICC investigation goríbolla tará ezazot diyé, ar dase Bangladecor delegation tará to dase ICC re dase mamalare investigation goríbolla tará dase Bangladece support goríbo de yián to clear gorí hoi diyé, ar tará to zedún report ókkol deya fore ICC re dase chief prosecutor Fatou Bensouda loi dol óiyore tará report ókkol diyé, yián ekkán hotá. Toi second hotá óilde ICJ, International Court of Justice or mazé dase 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík 3 dinor hearing or baade 12 taríkor mazé ziyán niki Gambiyar torfóttu dase provisional measure buli hoiyóre ziyán niki ekkán proposal raikké eriya, háttán proposal or mazé. Toi foila cúrur ziyán demand yián óilde Arkanor zobinot manúic ókkol zetará ehón asé, tarár dase uore zulum continue zari raikké de, ongoing genocide, ehóno genocide salu asé de, yiánoré bon goríbolla joldittú joldi dase ICJ r judge ókkolore dase request goijjé de ki joldi ekkán dase faisalat zaibolla. Te hísafe judge ókkole dase as soon as tará hoiyé de ki añára joldittú joldi añára dase kucíc goríyum yiánor ekkán solution loibolla. Ei hísafe provisional measure hoódde ibá dase emergency, mustajer, ar dase joldi jotfot ekkán dase faisala lon. Manúic ziín niki decór bútore asé, 6 lak Rohingya, ítarar zanor malor hefazot nái, tarar uore daily basis zulum zari raikké, toi zulum ibáre dase thiya goron. Tará dase ekkán decision lon, joldi, yián joldi. Insafor lainot insaf tók, age ekkán joldi dase ekkán step lo, Bormat asé de manúic ínoré basai loibolla. Kiyólla zulum zari asé de tolla. Toi yiánor mazé ICC judge ókkole, ICJ r dase judge ókkole yiánoré dase joldi ekkán goríbo de yián dase hoiyé. Toi ehón ekkán hotá onoráre hoi di, endilla zibá provisional measure buli hoó, measure, ibár mazé dase endilla Kosovo mazé 48 góntar bútore dase tará faisala goríyore 48 góntar bútore UN or peacekeeping force endilla Bormar dóil ongoing tará genocide zari raikíl de tolla. Toi taráre dase 48 góntar mazé UN or R2P dase dil. Kiyólla manúicoré basa fore. Duniyair mazé insanoré kodor asé, insan hoódde human being hoódde ibáre dase zane zinda rakón, yián dase tarár ekkán zimma, tarár ekkán responsibility. Hétolla duniyair mazé insanoré basai rakíbolla zibá group asé ibáre dase R2P buli hoó. Toi R2P dase Kosovo mazé dil. Toi héndilla óito fare Bormaye zodi joldi faisala nelai ba ziyó to zodi bon no goródde óile zulum, toi incállah, summa incállah, dase acábadi R2P dase Bormat aibó, incállah, yián endilla acábadi asé. Incállah, oinno oinno zagar tarik loiyóre saidde óile, toi provisional measure tará yó dase endilla demand goijjíl de, yiánor mazé dase R2P dase gil. Toi endilla yiáno toi incállah aibálla buli beggúnottú dua gorá foribó. R2P hoódde ibá responsibility to protection, zibá protect asé, zibá R2P buli hoó, aman force buli hoó, zino cánti foida gore de, ze tará insanore, human being ore bukot tani lode endilla, añárattú demand endilla. Toi incállah dua goró, Allah ye dase añárare bála kam gorouk. Toi Rohingya koum beci mozlum koum, dukkita koum, dukkot asé de koum, mozlumor dua dase Allah ye kobul gore, onora dua goró. Aijja arekkán ehónor news eriya, yián dase gotá hailla dinor mazé Muin Preni ziyán asé eriya, untu Thailand farar godi. Malaysia loi zadde choptor dase añctúa manúic, uggúa dalal 55 bosóijja, ar íbaye uggúa maincóttu 55 lakor dóre Borma thiañ loiyóre Thailand, Malaysia foóñsai dibo buli hoiyóre logiyé de manúic, kintu Arkan state or choptottú Ancto zon manúic aijja de asé DVB r mazé news yián publish goijjé. Toi ziyán niki Moin Prenor mazé Mulamai asé eriya, te ére de asé Zirwa hoóde yiánor mazé ancto manúic háilla de asé dóijje de. Kintu Moin Prenor untu de asé Thailand fargara untu Malaysia foóñsaibálla loigiyé de uggúa dalal Arkainna. Íbaye manúic ancto zon loigiyé de, inore de asé dóri felaiyé. Toi ére de asé lagai diyóre dóri felaiyé Moin Prenor mazé, Zirwar mazé. Toi ítarare de asé Arkanottú loigiyé goi diba. Toi dalalor zoriya Rohingya koumore barbar mana gorí, no zaiyó, no zaiyó, luksani óibo tuáñra fotót. Toi tar basó no fúni Rohingya koum ókkol zargói wa. Toi étolla hoóidde baf báiyain ókkol, onora beci húciyar ehónor thaimot. Toi enguri dóri dóriyóre tuáñrare de asé dhoilla bodhoilla de asé case ókkol, amoi ókkol kúliyóre tuáñrare ziyól maribó. Toi étolla onorare de asé mana gora zar, manúic ókkol no zaiyó.